Guinness world records के मुताबिक आज तक पूरी दुनिया में जिस पुस्तक की सबसे ज्यादा बिक्री हुई है, उस सूची में पहले स्थान पर है बाइबल। बाइबल की 500 करोड़ कॉपीज अब तक दुनिया भर में बिक चुकी हैं। 500 करोड़। Ishwar ke thanks, sabke bi Prabhu Jisu laga naam te Jai Masih. Asha kore apni khan sab bi Ishwar laga morom te bhal ase. Ishwar laga bachan pra ami khan ke koi kene ase, aru Ishwar laga bachan toh ami khan laga theng karane ekta light ase koi kene ami khan Ishwar laga bachan pra bi sabole pare. Ami khan ekta time te Ishwar ke najani kene andhakar te thakise. Ami khan ulta pulta kam kuri thakise, noha laga, pap laga kam, andhakar laga kam, Saitan laga kam hoile bi ami khan ketia bi etu toh bia ase koi kene bhabna kuri bole ami khan laga dimag toh etu khuli kene thaka nai na. Hoile bi jetia ami khan dunia laga light, juntu Prabhu Jisu ase, tai pra koi kene ase, "I am the light of the world," na. To jetia ami khan Prabhu Jisu ke biswas korise, ami khan laga suku toh khuli jaise, tate pra ki bia ase, ki bhal ase, ami khan sob bi buji bole parise. Aru overall ami khan saise koile toh Bible, juntu ami khan laga hath te ase, etu Bible karane bishi manu khan toh nijor laga life toh gumai dise na, tai khan laga life toh harai jaise. To ami khan bhal pra bhabna korise koile toh Bible toh enaka ekta book ase, juntu khun pra bhorta ase na. Aru bishi asis laga kotha aru bishi khushi laga kotha toh ki ase koile toh Bible juntu ami khan laga hath te ase, etu toh world record, etu Guinness World Record te etu toh ekdam dangor ekta record banaise koise. Kile koile Bible laga toh 500 crore copies toh etia tak bikri hoise koise. Ami khan bhal pra bhabna korise koile toh Bible toh enaka ekta book ase, juntu every language te translate kuri kene ase. Dusra kunu bi etu book khan toh enaka translate kura nai. Hoile bi Bible, Holy Bible toh enaka ekta book ase, juntu pura etu dunia bhor te alag alag language te enaka translate kuri kene ase. Bishi manu khan koi thake, Prabhu Jisu toh etu bidesi laga dhorom ase, bides laga Isor ase, hoile bi ami khan buji bole thaka toh enaka nohoi. Kile koile Prabhu Jisu pra bachan te koi kene ase, "Jabi, sara dunia laga manu khan ke toh chela banabi na, disciple banabi." Tate ami khan bujibo lage, khali ekta jati ke koa nohoi, hoile bi sara dunia ke. Kile koile tai toh etu dunia laga savior ase. Tai laga naam te ekla ami khan salvation pabole pare. Kile koile tai toh ami khan laga pap karane etu dunia te aise na. Kile koile toh ami khan ekta Isor jun ami khan ke banaise, tai ke enaka saise koile toh tai toh holy ase, aru tai toh righteous ase, aru tai laga upor te toh eku bi bia ami khan etu dikhibo napare na. Dunia bhor te Bible ke alag alag language te translate khan korise, bishi manu khan Prabhu Jisu logote aise, tai khan laga jibon toh change hoise. Hoile bi dunia laga manu khan te etu dikhibo napari kene bishi country khan te toh Bible banned ase, China te bi banned ase. To China laga etu video apni khan sabi. Ta apni khan yate dikhibole parise, etu China laga video ase. Tate Bible pa tu etu youth khan tu kiman bi khushi, tai khan suku pani ulai kene Bible ke kiss kuri kene Ishwar ke dhanyabad dia ase na. Hoile bi ami khan laga hath te Bible ase, ami khan jiman bi Bible puribole mon ase, khushi para puribole pare. Hoile bi ami khan tu Bible bi napure. Etu Bible likhibole, etu translate kuribole kiman manu khan tu, Ishwar laga servant khan tu tai khan laga life bi harai jaise. Etu karne apni khan sab ke bi etu video para ekta tu hoi, Bible tu world record banaise, kile koile bishi manu khan etu ke puri ase. Tate para bi apni khan bujibo lage, moi bujibo lage ki kile Bible tu enaka manu khan bishi puri ase, kile koile Bible tu Ishwar laga bachan ase. Etu tu likha tu manu para likhise, hoile bi Holy Spirit laga power para hi etu likha ase. Aru etu jun bi puribo, tai laga life tu change hoi jai. Etu karne apni khan sab bi apni la jiban te bishi dukh taklif khan thakibo, shanti aram na thakibo, Bible puribi, Ishwar ke janibi, aru fellowship te thakibi, aru apni Hindu thakise koile bi, Muslim thakise koile bi, Buddhist thakise koile bi, ki ki religion para hoile bi, moi apni khan ke kobole mon thaka tu, Jisu apni ke morom kore, apni karane tai etu dunia te aise, aru apni karane tai cross te tai laga jan dise, aru muri kene 3 din piche te jinda hua laga, tai tu jinda Ishwar ase. To apni khan sab bi tai ke biswas kuribi, tai apni la jiban tu change kuri dibo na, apni la situation tu change kuri dibo. To etu video apni khan bishi manu logote punchibole dibi, aru aha din te bi moi enakai Christian videos khan loi kena ahi thakibole ase. Isor apni khan sab ke bi asis kuribi, sab ke bi Jai Masih.